Hei te Rāhoroi e kainamu mai nei whakataetae ai ngā kapa haka o te rohe o Aotea ki Te Hāwera i te tonga o Taranaki. Ko tētahi o ngā kapa haka hou ko ngā tauira o Hui Kahu, te kuia māreikura i kitea i te kiriata waiata o Poi E. I tūtaki ai a Te Ao Māori ki te kapa i te marae o Waiōturi i Pātea, anei ngā kōrero o ngā waihōtanga. Ko Taranaki te maunga, na ko Pātea te awa, ko Aotea te waka, ko Turi te tangata. Ka eke nei ki ngā iwi maha o konei, ko Ruanui tētehi, ko Ruaine tētehi, ko Rauru tētehi. Ko te ingoa tēnei kapa, ko Ngā Waihotanga, kei roto te waka mārama i te ingoa rā, ko mātou tonu e pupuri ana ki ngā waihotanga o rātou mā. Kia ora, ko Rangiwāia Wano tōku ingoa, he uri tēnei nō te maunga o Taranaki, nō ngā waka e toru o Taranaki, ko tōku tūranga i roto i te rōpū, ko te kaitataki tāne. Ko Taringa Whakaranga Takaia Te kino! He kino nei hoki! Ko Ngā Putiputi Akapita tōku ingoa. I tipu ai au ki raro i ngā ngā rekereke o ngā kāhui maunga, arā, ko Matua te mana, ko Matua te tapu. Ko Archie Hurunui tēnei, ana, he uri nō Turi, nō Aotea waka. Ko taku tūranga ki te kapa nei, he pononga. He ngarengare. Nō ngā huia, nō ngā taueke pērā i a Uncle Huirangi Waikerepuru, pērā i a Aunty Hui Ka'u, nāna te waiata a Pui E i Wakahī, i te mea nāna te nuinga o ēnei tamariki i whakaako ki te ao kapa aka me tōna tohutohu me he ingoa. Whakahuatia ake. Me he kore, me taka te ai. Nā aku tamariki tēnei kaupapa i whakatū, nā runga i te reo ohaki o taku tamaiti i pāngia e te mate puku. Nāna kē te reo oati, tēnā, me whakatū tētehi kapa, kia rahi ake ngā kapa ki roto o Aotea nei. Te nuinga o tēnei rōpū e ka noho ki, ki tāwāhi, ka noho ki wā i kē uri noa i te motu, ki Waikato, ki Pare Auraki, ki Tāmaki, ki Tauranga Moana. Ā, he okiokinga tēnei mā rātou, he huarahi kia hoki mai rātou ki te kāinga. Ko te take kua hono mai au ki te kapa nei, kia tautoko i ōku oa, ōku whanaunga, anō hoki ki te whakatinanatia i ngā akoranga, ngā tukuihotanga o rātou mā kua mene atu ki tua o Paerau, kia whakatinanatia o mā, ō rātou mahi ki runga i te papa tūwaewae. Ana, kei te kite atu i te koa, i te manawanui, te manawa pīarau o aku tamariki e tatari ana kia tae mai tēnei kaupapa ki a rātou, i te mea kua roa rātou e whakangahu ana, e parakatī ana, kia whakaatu atu rātou i ō rātou pai. Ngā taringa whakarongo takaia te kina! He kina nei wāki! Ka rongo mai te iwi nei, ka rongo mai te motu nei! Ahakoa i whakapiri koe i a te waka! He toi, he taka, he wama i runga i a koe, he mangu, mangu paipa, nei hoki tatou pakia! He toi, he piri, he uku ki te hinga, he whitingi ia e te rā, ka ora, ki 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 ia! Ki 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 a! Kotahi, rua, aue, hei! O te Taranakitanga, o e mea whakairaira ko tērā, e titia o raukura, e whakai'i ana ki ō mahi, ā, ahakoa tō whakahihi me whakaiti hoki. Me mau tonu ki te rongomau.